Heziak paî, anui gu traditional, anui cultural gu costume, anui paî tei lu ze, ground ge helame ne pat lu ze, miaimna helim ze video tew ku lei, chibe lei ze rang lei. Paî dibe, cheibe, mi gu hezat gu cultural gu anui gu paî ni ramme tei lu ze keru mi ze keru lu ze herau tuâ gu lei, chibe lei ze rang ai da. Anui chunane second session tekeu de ra hangge, i, seine highlights tew ra da. Zuai rabe kena Peace Neume, ZNBC, zene Nale Area Teile Pame, New Jalukie, penai ne zuai gu. Anui naka gu program lei ze kelum zun, na lu ne anui tewchu dai gu lei. Chuna gu anui gu second session ge kelum mai ra hangge, anui gu field secretary du program ge gia kai mak lei, selus du i ne, seu ze, rang ai da, pechu, seu ze, num tew ze lamui, zene namai gu artist list ge roibe leine, ranggiabi ze wangkam ze lamui, hangkereu kename, heleu tew gu, zaine, mâ kedau daube extravaganza de ze, heleu runne mak ze, mâ kedau daube lei ze, extra, seu ze kiewangme ramme ze lamui de lei, selus du, kiewangme leine hangge na, namai, mui ne, peikam lak gu de lei, seube rang du gai. Anui artistme ramme du pesuage kupat kai lu dezaine, anui tewchu gu lei, cheube rang gai. Chipau suage, raitube ge anui kelum loi gap dezaine, anui namai gu the fourth Youth Triennial Conference gu theme song mpuak kai ze bambe, anui kang tew ze bambe Ilia, zaine Guale, Iluneile penui ne, seu ze leu, YouTube ke lei ze ngau ze leu da, penui ne seu ze leu, chipau leu gene anui theme song ze namai live perform aige tew gu lei, chipau leu tew railang rabe da, chipau sangge, second ge, flute, ntiam kam mutbe, CBC, Peren gene keube, Carmel Baptist Church medui ne, seu ze pehî luai dai gu lei, seube lei rang gai. Chipau chang dene, seu ze, New Beisumpui gene choreography penui tew gai gu lei, seu ze kiwang ze lamui, aipau lang ze, kechum ze namai, extra, seu ze kaisiebe da, ki ze lamui rei de lei, seu lu su namai mui ne, pehî ze peikam lak tibe ziegene, seu ze aipau kechum ze nangnui ready tew kua le lau, seube rang ai da. Namai tew rabe artist, penui zi tat che bambe, anui Zeme ruage, zene youthme ruage, heleu tewchime ramme zi, i kiakeu gai gu lei, penui ze national ge, zene state level, national level ge tew ze bambe dui da, Suanei Neume, Tausem Namchi, pa tew gai gu, Lungsangchile Kuame, Kangnam Part 3, Haisuitew Neile, New Magulong, Lazar Daime, Mpangkang, Poramkuale Kuame, Nzingning, Achele and Paukile, Lodiram, Heguaile Neume, TUBC, Ngamlu Kuame, Nzingning, Zoisi Neume, New Mandu, Iheu Lungbe Pame, Katangbeukam, Buachule Penme, Hebamlo, Ratingkuale Pame, Phoklong, aime dui ze, namai mui perform tew ramme dui da, nangnui hereu lu du liamme, stageme hang tau ai lau. Chemak hang aine i wai. Tatpat tew gut ze, cheu ze pehî lube ziegene, alia artistme leine, stageme, liamme sideme, left side ge hang ze, ntau gai lau, seube kuai da, anui, penui hang tau kam mai dezaine, anui gu field secretary ne wang ze kelum gai gu, kelum mai lu dezaine, first ge peize theme song gene seu ze, anui chu gu lei, cheube rang ai da. Artistme leine, pa kam mai lau. Artistme, naka i kiakeu dibe list leine aige, lokat pesuage. So not field secretary. Ine rang mau di da. Sorry. Development secretary lei. Thonbui du, ine rang mau di lei. Anui gu sir Thonbui ne, seu ze development secretary, seu ra ku da. Pa ne kelum mai ra hangge i rang ai tau di da pechu, seu ze. Pa ne kelum mai lu ne anui program tew chu ra da. Artistme ramme pesua pa kai lau, hang ai lau. Nangnui hangge kelum gai, zene nangnui du acknowledge tew gai, cheu lu ne anui program tew chu ra hang ziegene. Artistme leine, pesua gai pa kai ra. Suanei, Pa kai ra, Lungsangchile Kuame, Hesuitewneile, Lazar, Puramkuale, Achele, N Pokile, Heguaile Neume, Ngamlu Kuame, Joyce Neume, aile mata wang lo, a stage keni. Aile ma wang re nangnui artistme leine le wang sap la. Iheulungbe, Bochule, Ratingkuale, nung kai kia keu dibe leine, le me pa sap lo. Penui ze gospel singerme du la da zene, love song gene popular tewme ramme lei ze lamui da. Chize, chulus du namai gu platform ne gospel nia tew ra hangge anui penui dage lei ze rang ai di kau da, chibe ziegene gospel nia tew gu lei. Anui committeeme ne lei ze penui du acknowledge tew gai gu, tew mak pesuage anui gu development secretary ne kelumai rai ra, kelumai lu dezaine penui hangge memento, anui ne committeeme ne kedaibe ze pei gai gu, pei gai lu zene, anui tâtew su ra de lei, chibe rang gai. Sir, reu le du wang kelumai ra. Hera du hengeu tewbe tew ze haimena anui mik chai ngui ze kumkeu ra mei. Hera tinggîm ge bambe anui wang anui Rapeu, nang su tuâ lei nang ka'nggiabe ziegene, namai nang kiangname, nang name anui ZBCA Youth Department kangge bambe, anui bame aike mezu nang ne nguwang herua gai ze anui nang su tuâ ra ning ta kibe tew ra hang nang ne peting pî pei gai ze, namai ge du railangme tingnai mipui tingchua gene su nang ka tingmui kechang, tâ dua kat kat tew wangbe leine ge Hera nang anui du ngua dage bei. Nang ka hi kechang nang ne anui du ngua dage bibe ziegene Hera nang su tuâ de lei. Zai ne ngkeu ne ze chuna hi ge du anui peting kat, Hera nang masuage, nang ne pei gaibe nang leu ruak yibe, nang leu kie yibe, zai ne nang ne anui hangge anui ruak yibe pei gai ze, anui ne tinggîm heli ning ze nang su tuâ ze nang leu kibe nde ki ge tew de lei, pei anui ne nang zi suang ze nang leu kibe tew nibe, nang ne ngau aibe luage, Hera tinggîm ram ge nang suiyi ze bam te lak lei, ze anui ne nnum mai lei, pei ze nang ze ngeu di ze bam lau. Zai ne chuna hi ge du anui tâ dua kat tew wang de ra hangge extravaganza hi hang ziegene, Hera anui gu peting, zai ne anui gu tâ dua leine ning ba ge pei gai dai ze lamui lei, Hera gau nang ne teilung gai lau. Aige artistme chuna anui suage sap kai ze bamme, penui rei ge du, Hera nang ne nganggia gai ze pei, penui ne tewwang rabe nde kau kedai la ze mei, zai ne penui lung ane kau ning ze la mei, chi leine ge, pei tewpatbe ge, penui ne kaningbe suane, penui ne kedaibe suane, i ne ze tewpat lu ra hang du, Hera gau nang ne ngua da gai, zai ne anui ngking gaime lei, leine dage du, pei ze, penui leu ruak ngking gaibe gene, anui dage nang gu herui ne deitau gai ze, pei namai tingmui, anui hangge, tew gaime, zai ne ngking gaime tewme hangge nang gu kahingnambe pei chang gai lau ze, Hera nang gu ka'nggiabe nang kahingnambe lei ze Jisu ne kie ze kum lei. Amen. Tuâ da, su tew hereu da, kelum zun nai bibe ra tuai ziegene, anui gu second session ze i ne ze tatkeu de lei, chibe nnum gai lei. Chuna anui committeeme ne kedai ze bambe, anui gu artistme ram hangge, anui ningtau ze bam ra, Fourth Youth Triennial Conference wang aibe gu, anui bui makbe, chize penui hangge pei ra da, chize pei du. Chelu ze theme song, Elia, Agua, zene Luneilang nui ready tew ra, penui nangnui ne, chize tew rai ra da, chelu ze flute, meuram dui lei ze ready tew ra da, zene pa kechumbe ge, aige, New Beisumpuilo gene choreography tew ramme dui lei ze keda lau, chibe rang ai da. Zene anui gu anchor tew rabe, anui gu leader tew rabe kena Peace, zene Ria Teile, penai ne zu gai gu. Peace, hepeu ze, azang lei ze singer ku lei, rapper ku lei, zene film director lei. Tat tibe Samziuram ge conference second wai Samziuram gu ze, second triennial conference ge pa wang lu ze, wang daibe next conference ge, I will not come back as the same Peace, hepeu de lei zang ze. Namai kelihi wang dai kau de leng nui chim chima. Pa ze naka naka du, Eklavya Residential School ge pa lecture tew ze lamui. Film director da, film tewpat ti ku da. Pe gu short clip ram lei ze nui ngau leu da, rangkâng dang ne pe na du raipeu da ze. Nsa ma ngau leu, ngau ma leu. Seragabe, zi tat tibe. Zaine, namai lei ze, Peace, nang hang ne introduce tew lei. You come with your Thar Roxx, pe gu Thar Roxx kachibe anui youth me ruage luipeu de lei. Nang gu Thar Roxx thau wang lu nui, nang chu introduce tew lei. Tat tibe mai ge nang i Peace, normal Peace tew ze wang dai mak ku lei, cham ze wang lei, hegum ze nang mai Thar Roxx thau lu wang lau, i pechu rang kau de lei. Puiki ne sia di de ne gu. Pa ze, pe gu youth me du, seu ze, sacrifice seu ze pe gu camper ne seu pung hang ta de lei. Seu ze pa ze rapper ku lei, film director lei, zene pa naka naka lei ze teaching tew ze lamui lei, cheube, zene anui youth me ruage, cheu ze Thar Roxx thau ze bambe, lui ze ngam, lui ngam ze, tew ngam ze bam ze, ui, pe ge liau gu mak ge, rangeu dibe ndu ai ku lei, pa tat ti mai rang aibe ze i ngai mak se bam ziegene heu. Cheu ze haimena suage, rangeu dibe ndu ai lei, nangnui artist me dui, reu le du, ntau ai dai lau. Chuna, Peace nai penai ne tei di u da, tei mak suage theme song ze anui YouTube kene lei ze ngau de lei. Zaine ngau makme lei ze namai live perform tew ze, aige lia, a gua le, zaine Lunei le nangnui reu le du, chuna theme song ze, tew dai lau, seube ze, kuai da. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Khrista ziegene anui haimena kekat tu i dau dai lu ze, misui isang lei, anui tew rap leu ze, hei luibaume lei, pau leu ze, namai Youth Triennial Conference hang ziene anui promotional song tew ze tewpat lei. Kine, kingtau kam di leu lei, tewsi kau leine. Nangnui tew ha lau ze kiam gai de lei, zai anui hangge opportunity pei gai bam du di lei ze tukeu de lei, ba rang gai de lei. Music, please. Hello, hello. Hello, hello. Tingwang hinggiane, hedau dai lu da, changsangme, sui ge lungkat ge. Luibaume rampeu du suang bam gu lei. Nang ziegene heruabe lu. Hei luibaume, zuapat su lau, ning gu kebabe, liapat su lau. Chuna pe hi aize anui gu, namai anui luibaume heruabe ze. Wang dai rabe rehei hangge, pelui i langbe chang gu lei. Herua leine, herua gai lu, helung leine, hesui nsam lu, sau ma ze nang chu tuâ gu, sap ze bam nang hangge, aize anui tuâ ibe lei. Pumsak ibe lua Khrista hangge, anui pum peipat kai zu ge lei. Khrista gu keibe ne anui lungsui, chi ze bam kelei ze kiam gai de lei. Hei luibamme, zuapat su lau, ning gu kebambe, liapat su lau, chunabe hi aize anui gu, namai anui luibamme rabe ze. Wang dai rabe rehei hangge, pelui langbe chang gu lei. Herua leine, ne herua gai lu, helung leine, ne hesui nsam lu, sau mak zena, zu tuak, sap ze bam nang hangge, aize anui du ibe lei. Thank you. Good evening, everyone. Misui sang de lei, haimena zu gum ze, i ne ze hedau dai lube ziegene. Self introduction tew mak lu ge, market i ne date alung ge date obe rang ai gu lei. Aige kautewbei ze sa rasam sa ra hangbe ramme nrung ze rangbe bambe. Nrung tew ne anui ngkang mâ ngking dau lak ti ti kau he. Aia hang toi ge maku seu mak kau ni. So, aige ngkangme ntaube bau ne namai gu conference ane VVIP de lei, alame ntaube bau a phau sia lei, seube haimena zu rang ai lei. Misui kesang lei, anui third triennial conference, Tungje ge anui 2023 ge, tewmi zun ze tew lu, namai fourth triennial conference. Aige anui wang dai lube ziegene, misui kesang de lei kacheube, rang ai lei. Peace gu introduction tew gai da, a gu lei ze, a runne tew gai lau, heu rangbe ziegene i, keduine gene rang ai gu lei. A zi ane, Iratile Pame, is Emmanuel Zeme Baptist Church, New Jalukie, Nagaland gene lei, kacheube haimena zu rang ai lei, zaine i naka ane, a gu Masters in Chemical Science tew gai lu ze, aspirants hangkat chang ze, exams hanggene prepare tew ze lamui lei, haimena ne kelumbe ge lei ze, kelum mai si lau, zaine kechambe ta, yene side ge, heu ze, a gu part time mâ zu tew su ma lei, a gu entire time completely, a gu exam hanggene focus tew ze lamui lei, kacheube, haimena dage, rangpat kai lei. Zaine namai ge, we will be your host for tonight. And now I give the time to our brother Peace. Nangnui alam chi kam de, anui gu convener ne rangzun rang gai de. Alam sa ta de, du i lok, mak se ne rang gai lei. Amai wang gai ru ge, wang gai ge asui ibe mazeu la lei. Kane i ne asui indi langbe he, anai gu size kansambe. I sona heleume tit tap kau ta i sam sam wang i alung hereu wang kau de. Du, aize hera gu plan lei bei lui lei. Heleu ze, anui gu convener ne rang gai lei, a hang Thar Rocks la lei ya. Du, a kangpui hang tew ne Thar Rocks sona ibe lamui lei, kau lau dizai ne, pa ze mina humble tew sang kau lei, pe gu character i sang kau lei, i pechu ne church gene hedau gai kau lei, lu ze intellectual tew sang kau lei, a gume tingmui pehi ibe, anui Zeme haimena kaherua lu ge, pechu co-host tew tau ra hangge ngulup ze i, hera hingnam leibe, lui leibe, haimena suage rang tau gai lei. Rang mi ren tew ne i ngam lei. Thank you so much, my friend Peace. Kenu kage promotional video, anui gu Shine Your Light kacheube, anui gu theme song ge, anui gu brothers and sisters me ne tew zun ze tew gai da, thank you so much. Anui haimena nangnui gu lengking a lu ze, we're so blessed kacheube rang gai lei. Ngkane kecham chambe rang ta di ze, anui peting gabe ziegene namai ane artist me ramme zu lei ze, nangnui leu ke i bang king ai ne kesang lei kacheu lei su, pehi tat ze bambe ziegene, heleu ke runne tew ra hang pei ra de lei kacheube, anui lambia gene we apologize and also nangnui le understand tew gai gu lei kacheube anui gui lei. Naka right to be tew ze, anui ne ku gai ra, Anui gu brother Suaneng Neume, Tausem Namchi, nggia ze nang peting hang tei gai lau, haimena heba pei ke. Hello. Hemna i la lo ai. Misui da. Aigumbe stage nchi chiakbe. Mina aizeu ge, ntaube bam ge. Spiritual stage hera da. Leu tew tau ra hangge pehi ngau lu ze, a sui sang de lei. I ne namai tew gai neibe leu ane, nangnui ngking tau zet zet makbe leu original tew gai gu lei. Khrista ge kanumbe puipeu nang ringting ze Hera hang lei, lei. Hello, chik. Hello. ke da hem na da. Check. Nking i sang de lei, anui kang tew ze bambe suaneng neume. Heka rating hedui lua gum de lei, peniam i sang de lei. Nang ku a deitau bui lei na, de ne lei, noi tra nu mai lei. Misui sang de lei, tokeu sang de lei be, rangtau de lei. Zai naka ge Carmel Baptist Church Peren, penui ne anui hangge mâ i sangbe puang ai lei, chizang kau lau bi rang ai mak ku lei, anui haimna du surprise tew ra hang ziene. Haimna hegui kua ze kua gai lau, technical error bambe ge keseina pehî lu ra chang di de lei. Hegi mai. Praise the Lord. Hallelujah. Carmel Baptist Church me kat kene kena tewbe ze tew gu nai. Kat runne tew lau kau. Ziene anui leu kat kene leu na tew lei hebe ze. Wi leu na teri di kau hebe ziegene rang da. Ning mau ma ra hangge. Wang ai zu, Carmel Baptist Church me wang ai zu, tew ram leine. Anui flute, ntiam gu choir tew ra hangge anui hemai, anui trainer conference gene training anui hemai tewchu lei. Hebe ziene haimna kelum mai lau, aize kelak seruk me gu ziemmena de lei. Choir kedi kau lei, kerei. Choir kedi kau lei, tew kau, tew wa hangge, seibe gene pe pi bang dimchu lei. Aige anui gu Reverend me ramme, kechîngme, anui pau tewbe tingchu anui gu chief guest. Pa anui ro ge chînglangme lau da. Pa ne rang lei. Mina keki wang ze heleukibe tew da nzu, anui a tew tau lu mak lei pau ziene. Nang Carmel Baptist Church me gu chîngbipeu ne anui dam tew ze, heleu kat nang tew lau chu kau. Hebe ziegene, kechîngme kechu, 40 gene above nreime leine hangge, i heleu kat tew lei. English ne tew mei ge English tew chi ma. Zie ku tew mei ge by heart tew ma. Hebe ziegene i harmonica, hebe ne heleu tew lei. Hello, hello. Hello, hello. To keu sang de lei ZBC Peren, anui gu pastor ne pe gu choir ne gumbe pe kuang kingbe mi zun mi gai de lei, tewbe kena runne tew ra lau, a gum riang kingbe tewpat ku leibe chi leina mi dai mengeu du anui tew ra pei ra kau de lei. Kane next conference ge, a gumbe pehî ibe lu tau dai ra hangge hegui kua ze bam gu leibe rang tau gai. Next up, ke tew gai ra, Anale Lungsangchile Kuame Kangnam 3. Railangbe ge anui hangge peting pehî ibe ngua chang ai ze bambe, anui wang anui Rapeu ze di ze tua lei, zaine pa kenabe tew ze, i gumbe mâ luilak nsanglak ze bam leu se du, aigumbe program kedibe ge, a su du du ningtau gai ze bam beibe ziegene a sui lei, chuna i ne tew gai rabe leu zene, Depin nang mak Khrista ngau lu da, pau lene tew ra da. Ringting kechakram ruapatbe lua, kedei de pinramme chang kam gai di. Duang ga zai a ran ga ze bambe lua, dui de pin Khrista ne luapat lei. De pin nang mak Khrista ngau lu da, hepin ze bam ra pei ra ma. Aipau riabe ziene Hello, hello, tew kanchi, tew chibe ramme zu min che sang lei, zane min cha zu lei, kacheube haimena so rang ai lei, Sister Lungsangchile Kuame, thank you so much, nang lei ruakeibe, zane hera kanggiabe leu, haimena hangge tewpat kaibe ziegene, misui sang de lei. Nakage tew gai de ra, ana le haisui tew nei le New Magulong. Hegi mai, misui da, chunage du hera lei pe mi hungbe tew de ra hangge pehibe ngau lube ziegene railangbe ge, anui je kandambe peu Tingwang ze tua de lei zai, i ne hegua zeu tewbe a gu leadersme, zai program committeeme, aige wang gai ze bamme, nteumena ze misui de lei, zai tuakeu de lei, zeube rang da. Chuna i tew rabe leu zene, In the Garden, kerie ge, kacheube leu de ge lei, haimena tewchi kam ze bambe lei. sang lei. Nang leu ruak ibe ngking gai lu ze a hangge mâ lu taube la lei. Anui Zeme ze tu ze Hera ne kecha rangkâng ge kelak i pei mak bam dau lei, pei bam dau lei. Kane leu du Hera ne pei singbe ane mi ruak ibe ge kelak i ra pesu tu ra hangge ndam gai lei be lu tau lei, tuakeu sang de lei. Na kage, pechuai pat langbe lively tewbe, anui Zeme singer ruage lively tewbe singer kat te lei, Azang Lazar Daime Impangkang pa ne pi tei gai gu lei. Hello? Mbon chin go microphone kiak pelang me. Sem sema. Wila ni pei kap ho pui sem sema. Seu na teu da. Sta smile leu teu ba. Meku ki dui loto yum ta da sang ku hue. Nro pelang na teu sau, teu tau ling wa half. Zang mai ke ke leu, ke ke teu pei me he. Pampi ne teu lu sau le. So. I gumbe kelaksiabe ze. I, kai su da re, kane te. A sui le, hang siam le du. I gumbe ze lusu gaibe, ringdui gau deu ge la la, kebuibe bam sia. Kre. Hei bam le. Tei soi lu kesum, medai be ne, tei so le. I gumbe ze lusu gaibe, daikau hanggibe la la, sau ne lu gai dai ra la, I kesiabe ze, pe ba ne a, su zu su gai bi lei. I gum kelaksia dibe ze, tingbui moi gene tisu, kepaî impu lo gene, a su teisu gai de lei. Hemui sei ma, lun gai kam bei de lei. Oh, tingnai mikbe gene, kibe sang ze, a guangpeu zi ze tuâ ze, bam, bam gu lei, saibe sang ze, nang su tuâ bam gu lei. Kesiabe leine sa lu ze, keibe ge lung le ra, pe babe ’mpui ge ze, pe sai sui bam ra, a guangpeu sai, nai sang sui bam gu lei. Oh, tingnai mikbe gene, kibe sang ze, a guangpeu zi ze tuâ ze, bam, bam gu lei. Sai aibe sang ze, nang chu tuâ bam gu lei. Tokeu da kingdom a zene. Lei du tewsuai bam nui lung ning e slo. Nruibum karna ma lei, habol teibe he. Heleu le, tewsuai lu tewdai, tewdai, half song lei king leibe rang tuai da. Anui haimna du tun ra hakaibe tokeu sang de lei. Naka ge na le, poram kua le, kuame nzingning, pa dai gene anui heleu ibe ngking wang dai lei. Chunage i ne tew gai rabe leu zene, mi haimena ne si ze bam leu de lei. I si de lei pa ze a rapeu lei, be leu tew lei. Tewmi sang ne lei sister Paramkua le kuame, ai pa peleu ruak ingking aibe luage, nui, nui ze seui sang. Ai seube luage i aige kangpeu pi sangge sam alungge, deitau aibe rang ai nei lei. Heleu aigum ze, heleu i ze noi noi ne tewbe, anui Zeme lei zu, nchumai namai ngnau gu ze zaine, pi ra kau lei kacheube lambia ne rang ai lei. Pa ne pe mang sia mai, hap nei mai, tu gai nei mai, pelung perata ze penâu sa ga wangbe luage penâu ne leu tew ze, na chia. Praise and worship tew ze, misui ze bam di gu lei, anui Zeme lei ne i tu lei, zene heleu lei ze, milung lei ze, mâ leine heleu, anui Zeme gum ze, gumbe, renuabe ga lei kacheube rang ai lei. Petau ne me, heleu makang. Anui Zeme lei ne i tu lei, rahang ramme mâ ning mi lau. Ngka, pansimbe tew gai ra, Anale Achile, and Anale Paukile Lodiram. Railangbe ge anui wang, anui Rapeu ze di ze tuâ de lei, zai pakenabe ge. Anai tewchi mak zam leu chu aigum ze sap heli gai ra hangge. Anai zi rau gai ze bammibe ziegene program committee zaine a gu leadersme leine ze tuâ de lei, hebe rang ai da. Chuna anui ne tew gai rabe leu zene, a tâtew gaibe pe ge ga sede, i kaheguibe ngau mak leu sede, a wangpeu ge a sui ze pechu tuâ gu lei, pau leine tew gai ra da. Hello, check. Hello. Hello, check. I ringbe hekaibe rammi tatbe lua, herui ge reitewbe ai kedeireige, a wangpeu yibe ngau lung di ma lai zai, a ran ga du de lei, ai kedeireige. A tâtew gaibe pe ge ga sede, i kaheguibe ngau ma leu sede, a wangpeu ge a sui ze pechu tuâ gu, pechu ripeu Hera ge lungwang chang gu. Kedeirei hepai ni i pe kai mak ze, kedei ge kaguibe ngau mak leu sede, a ram ning daube lua a sui bam lei, a wang ze a heu ra pengeudibe lei. A tâtew gaibe pe ge ga sede, i kaheguibe ngau mak leu sede, a wangpeu ge a sui ze pechu tuâ gu, achu ripeu Hera ge lungwang chang gu. Mipum ngeudibe ne ra tâtewbe lua, Moria lua ge ra tew ra hangga chu gu. Chipau bam ze hingnam ngau rabe bam lei, kadekumbe ra ma peibe ra hang lei. A tâtew gaibe pe ze pei herangeu dibe chang lau. Ngking sang lei, ngking lei mak lei, tuake sang de lei. Hello, pa ne nung ka a hang mâ rang aibe i mâ kat a gu imagination wi ta di kau. Rang ai dau mi nangnui suage. A gu imagination ze sui pa ne Zeme leu, heleu tewchi kau du lu laube ge, i office tat lu, office ge a gu boss pe ne chu ngiam gu ti. Hebe ge i ze lumpum mi. Gari ze speed ne wang gu de. Speed ne wang lu, kilung wang sang ga brake kam zit. Sia nei sang wangge anâu ze kezie ge, mpiak tin tei lu, kezie be, kezie bia. Anui zie kau leu gospel leu hegei ribe, tew niam ri. Haige i le, ngking ai lu, a lumpum lei nang ngai de kam, nibe i de ning tat ti kau sui. Pesui pe sang lei, pegut pe sang lei, be ning tau lei, zai nangnui ruak ibe ze. Herangeu tew ndi ra hangge buisingbe de lei ze, haimena suage herang toi dai de lei. Na kage, anui kangpui, na le, hegua i le neume TUBC Tamenglong petai gene, anui heleu ngking wang sam gu lei. Pa lei ze, lively tewbe mina hangkat de lei, haimena pesui pe ke ngking gu leibe, luai lei. Hello, hello. ZBCA Youth Department leine, i lam mei. Chi mak ri lei gu, i lam mei. Misui sang lei. Namai leu tew rabe ze mi lung herei bi da. Tak lai lu perek ne ki di na kuakbe lak lei. Chigum ze i lai lu, a ruak ki di wang la hang lamui ri lei. Duilum de nchin la ri lei i. Ze mi lung herei bi da kane lestu, kelumbe ne tri ze, haimena ngking ai lau ze rang ai lei. Ze, i mâ du chî mak lei, kane lestu, apau platform kedibe. Aige, pedam lun sam ra hangge achu kai ze bambe ziegene achu i sang lei, ze rang ai lei. Za haimena tingkum karchi ngau lu sui kam lau lei kacheube nu mai lei. Chibe ziegene, haimena tuan sam mai ke lei, ze ringting karchibe peibe peu, kacheube leu ze tew ra de lei. Tewchime leine tew sam mai lau, haimena tuan sam ke lei. Karchibe peibe peu. Sangne chai mak tane nang chu tua gu, halung leine ne a wang lau. Oh, yeah. Ziemmena gu ringting teibe peu, nai kum tingkum karchibe ngau lu ze, i tua lei achu reibe, kai beibe ziegene. Kedeimene, nang chu tua sau lak ze bam gu lei. Oh, i tua lei achu reibe, kai beibe ziegene. Kedeimene, nang chu tua sau lak ze bam gu lei. Nang chu tua sau lak ze bam lei. Rane, hingnam pei gaibe sang lau. Thank you. Tewmi sang ne lei, a gua, pa ze pezai heli pelat leine lei ze karangabe pui lei, zane chipau peireige Hera ne hingnam mai bei ze peruak keibe. Tei lu anui haimena hangge tew gaibe ziegene misui sang ne lei, zai nchabe peireige nchâ ntew de lei, kacheube rang ai lei. Tua sang ne lei pei Hera ngeu dibe tew ze bam ra de lei. Naka pansinbe tekeu de ra hangge, anui Zeme ruage lei ze popular tew ze bambe YouTube channel pe gu heleu tewbe pe ruage lei ze anui Zeme, ngkeune anui Zeme heleume ze sak tew keru gai pe gu heleu gene tua gai bambe peu, anui ne pe gu heleu ngking gai ge milung, misuibe ne pui ze bambe peu lei. Chizene haimena anui ngka ngking gai ra hangge, anui kangpeu Ngamlukuame Nzingning. Lo check. Sa tu rene love song tewbe gum ta de. Zime ne lei lang lei ya. Sui da. Mai ge lei ze phi gum ze pe ai busy ne. Railangbe ge Plingsing rang ne. Achu a zi ning pa kai lu ze program sap kai lau, hepeu du le tu lei. Peu mi pui mi du le tu lei. Gei gu mi nervous te gu mi si ta da. Nang ne anui nei lau da, Plingsing rang ku da. Tewchi mak zi as, tewchi mak zi ne, gospel le. He wa. Tewlibe tew ze, train pa kai dai ne. Hello, check. Hello, check. Hello, check. sang de lei, nang gu style ne gumbe tew zun tui ze. Minchi de lei nang sua, rangkâng lei ze lu tau da ka. Tewchi pereine, tewpat pereine, tewpat sisi ze bam lau ze, lambia ne kiam mai de lei. Lu ze, naka ge, Nale Joyce Neume New Mandeu. Pa lei ze, anui Zeme ruage pe zi tat ze bam kau de lei, heleu tesi sangbe kau de lei, haimena ne hegui rim gai kelei ze kiam gai da. Hello, hello, check. Misui sang de lei, namai ge du aigumbe program kedibe ge singerme, pe zi tatme ruage a zi lei ze giak teri aibe ziegene, misui sang de lei, cheube rang ai da zaine. Aige, gua ze i ne tewbuibe a gu leadersme bau kang, zaine wang ai ze bambe, tewna du lei ze tuâ de lei, cheube rang ai da. I heleu tew rabe leu ze, mi haimena ne chi ze bambe leu lei, Tingwang basiam ramme pi gai ze, pauleu ne tew u lei. Track kai nchi mi. Tingwang basiam ramme pi gai ze, pelui ibe leine ne, milung deitau de lei, ningsu tuâ kam lak run lei. Kandambe leine ne awa, pengêudibe teilia lei, ziemmena ne chimi lai zai a, ningsu tuâ sau ra mak lei. Sungkling chukbe dui dibe zai, hingbang ge ruine ramme ne, misui te ntha lei, pe sau ra kanza run lei. Kandambe leine ne awa, pengêudibe teilia lei, ziemmena ne chimi lai zai a, ningsu tuâ sau ra mak lei. Tingwang basiam pengêudibe, ziemmena ne hingnam gai lei. Suibe nta Tingwang ze tuâ ra nang ta da. Kahingnambe peipeu Tingwang, ziemmena kage kehungbe peibe leine ne, ningchu tuan di lei. Ki ngai dibe ntew nare pe hera ne hingnube sang lau. Tew mi sang ne lei, leu perimba keibe, nang lei ruak ibe ne, haimena hangge, tew zun tew gaibe zene misui de lei, kacheube rang ai lei. Na kage tew gai de ra hang, anui kangme, I heu lungbe pame katang beu kam. Chipau pa tew lu dezaine, choreography tew gai ra hangge New Beisumpuime zukai gai lamui chipau ziegene nangnui ready tew lu lau. Zene anui gu luai zi gu de lei, artistme kena, kechum tew gai zene luai di gu de lei, zene haimena heleu rau zen tau gai lau, kacheube kiam gai de lei. Hello? Hello? Raitube ge, anui zu ndamaipe Jisu Khrista zu di de to lei, maksene pakenabe ge, ai program committeeme zu le di de to sang de lei, nangnui ne, mi zu num ze kaibe ziegene, peize nangnui rei ge du, maksene nangnui tatew ge du peize Hera ne kahingname peichang lau ze rang lamui. Penui ne num ze kai lei, kacheu ne du, kau. Sibung kiram su su. Zai de di go sui. Namai ne, mi gu ne le du, raki le du, mai ne tazun ta kai lei. Mi raki tara bihi lu le ngau lak di kau pak pro ne. I ne tew ra bleu zene, namai de lei, 19 kedeiperei pehi sia dibe ziegene, namai de lei, ai, haimena hang di di kete de. Kedeirei pe hisia da, herei kuane phui de lei. Leu du nang chu chi mak bam, he Tingwang ’nggia gai lau. Namai de lei anui hang num gai rabe pe hi ze. Chumai ge anui hangge pe hi ze ga du de lei. Pilau kedeirei du ze samrambe hi na wang da. Nang tatew gu lungge ning keduibe zu ngam lak bam, achu zu chu gai dai lau. A runne I ngam lak lei. Nemai de lei anui hang num gai rabe pe hi ze. Chumai ge anui hangge pe hi ze ga du de lei. Pilau kedeirei du ze samrambe hi na wang da. Kedeirei ze sia bam du, nang ne achu gum bam lau. Nang kiankangge bai gai lau. Nang tatew ze bam gu lei. ze. Chumai ge anui hangge, pehî ze ga du de lei. Pilau kedei rei gu ze, samrambe hi na wang da. Sewa di merei ge pei Hera ne hingnam chang lau to da. King i sang de lei, hengî tâtewbe ziegene nang pum ane lei le leu de lei, kane nang ruak ze ne lei zat makbe anui king pat de lei, tokeu sang de lei. Na kage New Beisumpui penui ne anui hangge choreography peluibe tewlia gai gu lei. Thank you so much, New Beisumpui Heleume. Choreography heleu tewbe ruage wang ze, choreography ngau keibe haimena hang tew gai bei misui sang ne lei, choreography i le kancha kau lei mipum, kukram le lei ze penui limbe luage i le hang join tew ra mi ning lei, chile stu peace puffs ngam gu da chine i hang lu mak lei. Misui sang lei, peize wang daibe ge lei ze, choreography ram lei ze, pei tew ngkie tew ra de lei, kacheube, mi ne lu neibe le rang ai si de lei. Naka pansinbe tekleu de ra hangge, ana le buachu le panme hebam lo, zai chipau changge tew ga ra hangge, ana le ratingkua le pame Phoklong. Chunage buachu le panme. Misui de lei, namai ge lei ze, aigum ze, nangnui mina kekime ruage, achu lei ze, ningtau gai ze, program ge kai bibe ziegene, a sui i zai, tew reu lei, zebe ra lei, ya tewchi ma lei, kagene, tew kahelibe tew ze, nangnui suage tew gai ra da. Pie gai ne lau, nang zetme ze, hemui ne penui ze nguate bam, ’nggia mak mei, sikiname ze, teliwang ra hang penui ze ku, tat ze penui ze ripat gai lau. Hemui ge ga gai kam makbe lua, chuna pehî bambe luage ze, heliwang dai ra pum pau gai lau. Hemui kebang tew bamme ze, ’nggia mak mei ga gai kam gu da, nang heu ra nai, nang ra tuai gene, nang pum ne tatpat ze tew ra mei. Tat ze nang zetme ze li gai lau. Hemui ge ga gai kam makbe lua, ’nggia mak mei, sikiname ze, keringbe sam ze ’mpau gai lau. Nang zetme ze ripat gai ra hang, tat zu lau chuna pe hi de lei. Nang zetme dui hap ze bambe lua, anui ze ripat gai kelua lau. Tat ze nang zetme ze ri gai lau. Hemui ge ga gai kam makbe lua, chuna pehî bambe luage ze, heliwang dai ra ’mpau gai lau. Toda. ’Ngking sang de lei, tukeu sang de lei, nang leu ruak yibe, ’ngking tau da ra hangge hegui kuâ bam mu lei be rang tau ai lei. Zai, nakane last wang de lei anui gu, aige anui kangpui, nale Ratingkuale Pame Foklong, pa ne anui hangge heleu kuaibe pungwang gai u lei. Zai information ke lamui lei, stewardme leine du, aipau program lui dezai, bam dia kai laube, kiam gai lei. Hello, hello. Hello, check, check. Railangbe ge anui Rapeu Tingwang je tuâ de lei, zai pakenabe ge a gu leader tew ze bambe, i gumbe mâ lui makbe kau suge a gume rata, ra leu yibe tew heli ra hangge peting yibe pei gai bibe ziegene. Zai i ne naka tew rabe leu, peinei ze peime leine, zang le tew gai gu lei. Music, please. Abraham keneibe, a wang ne si di lei, pa ne hunglangbe peu pe na ze. Peinei ze pei gaibe, zine pe hangge ze, Tingwang hingnam pe dage wang lei. I kelaksia ze â, lunghereu ze bam lei, mi ze hungme ne nga gai ze bam lei. A wangpe nui hangge, I pei dai ra ga lei, nang hingnam ze penui da chang lau. Peinei ze peime lei, leine hangge ze, a wang ne hingnam gai gu de lei. Peinei ze pei gaime, leine hangge ze, a wang ne hingnam gai daibe pei chang lau. Taibe tew ra hang, a wang ne lu nei lei, ngau ka'nggiabe ta ze dilangbe lei. Peduang ga hereume ze pie gai dibe ze, Tingwang ne sa lei achu pie lei. Peinei ze peime lei, leine hangge ze, ngam gai gu de lei. Peinei ze pei gaime leine hangge ze, a wang lei hingnam gai daibe pei chang lau. A wang lei hingnam gai daibe pei chang lau. Pei hera ne kahingnam pei chang lau. Thank you so much, Misui Sangnalei, anui hai haimena hangge leruak keibe ne hingnam maibe ziegene, anui na kaheleu tewbe ye na loi de lei, ai anui gu convener sir ne pa tingtei mak suage, aige, anai host kena lambia gene, anui gu ZBCAYG gu executive zaine program committee zu tew reu sang ne lei, anai zu peting aigum ze stage ge teheror hang gaibe ziegene kacheube rang lei zaine, aige anui gu keching makang, anui ne hengeu tewbe, anui gu spiritual mentors me, shepherd me ramme, keching me ramme ntau zun zun tau gai ze, anui pham tew gaibe ziegene, anui ngeu di ze, misui sang ne lei kacheube rang lei zaine, lam ke lam zene, anai ne teiwang dibe ge, informal session bibe ziegene, anai henui le ze tew gai lei, zaine kecham kecham lei sa pa kai lei, chipau ziegene, anui formal program mak ta ze, informal de ze, kacheube gene anai sa pa kai lei, teiwang dibe ge, milung chang makbe bam zaine, hera benai, aige wang aibe ntewmena, lune ra de lei, zaine, haimena zu tuakeu de lei, kacheube anai lambe ne rang de lei. Thank you. Hello. Misui da, zuaibe pui, zuaibe peu, ne zuzun zuai, zaine tewme ramme ne heleu. Ni ruak ibe ne hera du tuâ ze, tewai dime leine reige peize hera ne hingnambe peichang lau. Anui keluibe ge, anui kelum mai lu zene pa ku lei. Anui chuna gu program ge, keluibe kelum mai ra hangge, azeube, Assam gu field secretary ne kelum gai gu, kelum makbe suage, nsumai, tingchua, anui kunta teset pi ge anui program chu dai gu lei, chige, tâ zu gai rabe, Kachagwangneume TUBC, Tamenglong, chine, Letpepe keke, chige, anui gu accountant, hailam, pechu kai ze lamui, chige, ling letbe ge, anui ngguai ra hangge, anui gu ES ne, pa ne pehî tei gai gu, Nzingning Baptist Church, penui du, Nzingning BYF me du, heleu tew ra kai ze lamui lei, cheube, tingchua tatkeu rabe announce tew ai da. Chuna ne anui mâ leine, tingchua gene, nekachangbe, hera ne anui zu, ngua dai bibe ziegene, tâ ne ze tatkeu lu de lei, anui lui pe ra hangge, kelum mai ra zeu, nang hereu le du wang ai mei. Pa ne kelum mai lui dezaine, cheuze namai gu session ne lui di gu da. Kelum mai ra. Tinggîm ge ring ze bambe, Hera anui peu Tingwang ning sutuakeu sang de lei. Namai anui aipau gu program hang ziegene wang ai mai ne chu ze namai kechangbe nang anui reige, nang gu kibe kangkang gene anui zu ngua dage bei ze, mai ge du, tingchu gene, tingna gene chuna kemui, bihi ge anui tew ra kenangbe pela leine tew lu ze, chu ze chuna hi ge du, extravaganza, chu ze bihi lupak aibe luage, anui ningnam leine wang herua dai ze, aige wangbe luage, ningnam ramme dage, nang gu talent kibe peibe, ning lei ibe ne, nang chu tuâ ze, nang gu gut ibe, liabe, chang ze namai anui ruage wang tew gai ze bamme pelane dagene, ning lei ibe, ruak ibe, zai ibe gene pelane anui hang tew bang ziegene Tingwang ning sutuakeu sang de lei. Namai ge wang ze chuna hige tew gai ze bamme pelane ge heleume rangme pelane reige nang Tingwang nang hingnam mai bei ze, peize lunghang deibe ge, peize aisone tewchi ze, peize anui Zeme ruage,